Logi tongnai leader no tei khoroksa bwrwi bai phasi riwi nok nukhung swbai rikha, abo hai porjonto tongo. Kwbangma leader rok family swbai kha, keboni family, keboni family swbai kha. Tabuk je sikla ba je leader tongnai rok norok usung aro tongnai kwbangma criminal tongo, kwbangma criminal tongo. Birman, tekto, Bororok, baksa baksa bororok ano swngkha, "Nwng tam bagwi wngkha zonal chairman ma koksa, ma koksa?" hwnwi ano press meet rok bo khlai laikha. Tini a bororok ang sanani naio, zonal chairman tam bagwi ma kok hwnwi kwbangma borok ano question khaimani jagao je tabuk tam bagwi sokokjak kha saimaya, tam bagwi sokokjak kha saimaya, tabuk bortoman je zonal chairman o swkango rimani, aboni swkangni zonal chairman bobo ano onek bar question khaikha, tam bagwi zonal chairman ma kok hwnwi. Actually ang zonal chairman ang kokya, ang resignation rio. Norokno srai srai kok sao, norok nukkhana a jorao ang resignation rio. Ang resignation riwi rio, amswk tatal jagao ang tongmaya, amswk blackmail khaijagwi ang tongmaya, aswk satok pitok khaijagwi ang tongmaya, aswk tatal majra berjagwi ang tongwi maya. Ang resignation riwi yakarwi phaio. Kintu tabukni o jorao tamni bagwi ano norwi je chokranto khlaiwi tei khoroksa borokno rimani, a borokno kha kosom yawi tabuk tei khoroksano tam bagwi ma rikha? Tam bagwi ma rikha? Hwnkhe ang tam bagwi buija ano swnglaio, baksa baksa swngnairok, "Nwng tam bagwi zonal chairman ma kok?" hwnwi samani, zonal chairman ang kokya, zonal chairman ang resignation riwi nongkhoro. Do, ang resignation riwi nongkhoro, amo hai kelenkari jagao, omswk khe dol kaisao, dol kaisao aswk chokranto tongmani jagao ang tongmaya, ang srai srai, srai srai ang nongkhorkha. Phiyaba tini jodino bini thani kubui tongo hwnkha khe salsa takhuk Premlal Molsom bo sapaiyano je ano aswk khe pressure rilaimani, ano aswk khe blackmail khlailaimani, ano aswk khaiwi je satok pitok khlaiwi resignation rinani baddo khlaimani, a jagao bini bo yak tongmani. Bo salsa sawi sanai. Ar aphuru sabo chokranto khai, abo proman wngnai salsa Kaitor tongo. Abo salsa proman wngnai. Tini tam bagwi zonal chairman kok hwnwi ano je swngnairok, ang sao, ang zonal chairman resignation riwi nongkhoro, ar tabuk je proman hwnkha khe, tabuk je bortoman zonal chairman wngnai, bo wngnani muchungwi chokranto thwngwi, bo tabuk wngkha, success wngkha, tongthok laikha, tongthok laidi, hamari khlaidi. Congratulation, kwtal zonal chairman no bo Dhalai district ni, Dhalai zonal ni chairman no. Congratulation. Je tongnai rok norok tongthok lai di, khusi wng di. Ar a jaga o jephuru ano, jephuru ekdom pressure rinai rok, ano baddo khlainai rok, tabuk norok bo khusi wng di. Paritosh no chwng jesa khe phano nor laina nangnai hwnwi hinmani jagao tabuk je norjaknai borok bobo a juktio samil tongmani. Tini ang to resignation riwi nongkhoro, phiyaba tabuk oboni swkang je chini takhuk Premlal Molsom tongmani zonal chairman, bono tam bagwi karikha, tikhlai da rikha, noda nongkhorkha, tamo da wngkha, tam bagwi norwi tei kaisa no rikha, aboni kuno sakki proman kwrwi. Ar aboni bisingo rule, rule mani manwi kwrwi hinwi je ang swkangni simi samani, oro kuno rule kwrwi hinmani kok thik da thik ya, norok uansugwi nai di. Tini a jagao jephuru ang zonal chairman yakaro, ang aphuru bo sawi phaio. Bubagra nije ano swngjak, kubui kok ang live o sai tongo, bubagra bo nuknai ano, bubagra bo ano swngjak. Acha nwng sabono rinani muchung nini to tong hwnwi ani kwrwi. Ang yaka kha mane yaka khano full yaka kha. Ani tei aro rijaknai wngkojaknai am hai hwnwi kwrwi. Tamo khe ani ekta kok samani rule o hwnkha khe bomo hai hwnkha khe tini zonal chairman ni pore o joint chairman tongo Nokul Joy Reang. Chini takhuk Nokul Joy Reang. Vice chairman tongo Bison Joy Reang. Tini zonal chairman kwrwi hwnkha khe joint chairman chalogwi mano, joint chairman kwrwi wng thang phuru wngkha khe vice chairman chalogwi mano. Tini tamo oporad khlai kena Nokul Joy Reang bai Bison Joy Reang? Tamo oporad khlai kena sadi? Ar aboni bisingo tei kaisa kok, abo Nokul Joy Reang bai Bison Joy Reang no sak nangya wngmani kwlaio. Nwng nai nai di do tei kaisa kok. Jephuru ang Paritosh Debbarma zonal chairman tongmani Dhalai zonal ni joint chairman hwnkhe Nokul Joy Reang, vice chairman hwnkha khe Bisonjoy Reang. Aphuru tamo khaikha, ang nongkhorkha maneno to jephuru chairman kwrwi hwnkha khe joint chairman wngya khe ba vice chairman se chaloknani bwle na. Tini joint chairman bai vice chairman no dingaiwi Ambasa sub zonal ni chairman no bongni sakao tisawi ri rikha. Ang abo o khusi wngo hwnmani kok ya, kintu abo uchit ya. Norok nije uansugwi nai nai di. Zonal ni tolao se sub zonal tongo, soita sub zonal tongo, Dholai zonal ni under o. Ambasa ni sub zonal no zonal joint chairman bai vice chairman ni sakao tisawi zonal chairman swnamwi ri rimani Bisonjoy Reang bai wngko Nokuljoy Reang no sak nangya wngmani kwlaiya da? Kwde kwlai kwlaiya. Tini tei kaisa kok hwnkha khe, tabuk bo haino hai borok nang Ratish Tripura, ang bono chajakya wngwi samani kok ya. ADC haphangni system abo chade cha chaya hwnwi ang public ni thani swngnani naimani se. Bobo haino Monu sub zonal ni chairman tongmani ek somoyo. Monu sub zonal ni chairman tongmani. Hwnkhe zonal ni under o hwnkha khe sub zonal tongo. Hwnkhe sub zonal ni chairman tongmani. Tabuk haino hai Premlal Molsom no swkango Ambasa sub zonal chairman ni twlangwi thangwi joint chairman bai vice chairman Nokuljoy Reang bai Bisonjoy Reang ni sakao twlangwi ri rikha. Tabuk haino hai tei waisa joint chairman bai vice chairman ni sakao twlangwi haino hai Monu sub zonal ni swkangni sub zonal chairman no teisa zonal chairman khai ri rikha. Hwnkha hwnkhe a jagao Nokuljoy Reang bai joint chairman tai vice chairman Bisonjoy Reang ni tamo oporadh wngkhana? Tamo oporadh wngkhana? Election wngnani tei bwswk le tongsiba? Aswk kwrwi kha bwle na? Hwnkhe borok aswkno oporadh khai tongkha. Premlal Molsom oporadh khai wngkha hwnkhe vice, wngkha joint chairman tongo, vice chairman tongo. Aboni bagwino to ta, jemon suppose wngkha o chini Monu block. Chini Monu block o agi block chairman tongmani. Block chairman tongmani borom gwnang Diba Chandra Rangkhol. Bo jephuru BJP yakarwi thangkha, chairman kwrwi kha. Tabuk vice chairman tongo sabo, chini oro takhuk Kripesh ni buphayung, chini Pronoy Debbarma. Bo hwnkhe vice chairman. Chairman jephuru kwrwi kha, aphuru vice chairman chalogwi tongo. Tabuk Monu block no, Monu RD block no vice chairman chalogwi tongo. Onek din ni simi no. Je din ni simi chairman kwrwi kha, a din ni simi o jagao vice chairman chalogwi tongo. Hwnkhe tabuk vice chairman ni tolao je u bisini chairman no jodi no block chairman ni, block vice chairman ni sakao tisawi jodi no block ni chairman swnamwi riphaikha hwnkhe block ni vice chairman no opoman khaima kwlaiya diba? Opoman khaima kwlaiya diba? A kok se ang sanani naio. Ar je khuk sitra khai sawi tongnai rok, norok uansuk di, buji di. Tini je swngnai rok, nwng tam bagwi zonal chairman ma kok hwnwi ano je swngnai rok, kwbangma borok tongo press meet khailai swnglaikha, media tubulai press meet khailai swnglaikha. Chokranto, kosto, birman, tekto, soi manya. Ar a je jagao press meet khainai kwbangma borok tongo ani logio. Ek somoya ang bai tongmani. Ula ano question khaibaikha, kintu borokni bo bukhuk muthupjak. Tabuk Tipra Motha o maximum leader rokni tongmung bo bai sai de man. Ang srai sraino sao, ani 48 Koromsora o bo tongo haino. Kwbangma leader rok family swbaikha, keboni family. Keboni family swbaikha. Tabuk je sikla ba je leader tongnai rok norok hus wng di. Aro tongnai kwbangma criminal tongo, kwbangma criminal tongo. Nono blackmail khlainai. Nono kebo bai kok sari rinai, nono kebo bai kok sari rinai, nono kebo bai mane phasoknani chesta khlainai. Kwbangma leader rokni yago, dol kaisani borok rokni bini chaya video bini yago twijak, bini chaya video bini yago twijak, bini chuwak nwnglaimani video bini yago twijak, bini tei kaisa borok bai kok salaimani bini yago twijak. Abo hai mwmang si bwle. Emon oporadh samung bo khlaikha a jagao tongnai rok, borok da dophano hamjaknai rok, borok da Tiprasano hamjaknai rok. Logi tongnai leader no tei khoroksa bwrwi bai phasi riwi nok nukhung swbai rikha, abo hai porjonto tongo.